Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kata kehormatan dan kemuliaan kepada Al-Mukarram Abuya Haji Mawardi Wali dan Abuya Syekh Abdul Salam dan Abu Bakongan dan satu awak TRS Nasika. Karena bak watée nyoe na sesi pertanyaan, nyoe lôn tuan na pertanyaan dari hasat lôn tuan nyang ingin geumeutanyong Abu. Saboh pertanyaan. Pertama, peue makna hakikat tauhid? Karena ureuëng jinoe ka ipeue tauhid tasawuf. Mai kamoe gohlom mengerti peue makna hakikat tauhid. Nyang mungkin peureulée Abu jelaskan bak kamoe. Pertanyaan yang kedua, pat beda tauhid ureuëng munafék dengan tauhid ureuëng awam? Itu juga kamoe gohlom mengerti munafék. Penjelasan yang kedua, yaitu di mana perbedaan tauhid ureuëng munafék dengan tauhid ureuëng awam. Dan yang ketiga, tauhid ahli tarekat. Lhée boh pertanyaan bak ulôn tuan tentang tauhid. Sekian dan terima kasih. Sigohlom jih, kamoe lakée kepada penanya untuk memperkenalkan diri. Lôn tuan nama Teungku Salman Al-Farisi, na kupeugét Balée Seumeubeuet di daerah Manggeng, Paya Laôt, likot Galon Baru, alumni Bustanul Huda Jadid, Al-Mukarram Abuya Teungku Haji Muhammad Syam Marwali. Terima kasih. Yang kedua, kamoe persilakan. Silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nan lôn Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nan lôn Burhanuddin. Lôn dari Gampông Alue Sungai Seunang. Teungku-teungku, abu-abu nyang kamoe muliakan, nyang mungkin lôn sebutkan sidroe dua. Untuk singkat mantong, bahwa nyang biasa geutanyoe meurunoe di dayah-dayah ataupun di gampông nyan tauhid mutakallimin, artinya tanyoe tameurunoe tauhid secara tipe 20 atau tipe 50. Bukan nyang jinoe teungoh marak, ada pemahaman tauhid nyang ureuëng geupeugah tauhid tasawuf. Jadi, nyang timbul pertanyaan, pat tauhid mutakallimin ngon tauhid nyang geupeunang tauhid sufi? Adakah tauhid sufi nyan berseberangan tauhid ureuëng mutakallimin, ataukah tameurunoe tauhid mutakallimin ilée baru jeuet taék bak tauhid tasawuf? Dan pertanyaan nyang keudua, na ureuëng nyang uroe nyoe nyang geupeugah martabat antara Khalek deungon makhluk sampai geupeugah adat tasybih, geupeumamakan antara manusia deungon Allah lagée ibarat Allah deungon Muhammad nyan lagée deungon jasad. Nyoe bak Allah deungon Muhammad lagée ruh deungon jasad, nyang tadeungoe-deungoe dari peumahaman ureuëng nyan, adakah beutasybih? Geupeugah lé ureuëng nyan hana peue-peue tapeutasybieh mantong, sabab ka tapeugah seucara hakikat. Nyan pakiban tanggapan dari para abu-abu? Meunan mantong, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekian, dari ureuëng inong. Oh, silakan. Mantan bupati ya? Bupati, tapi Waalaikumsalam. Bapak Ibu yang saya hormati, lôn mengusulkan, na saboh pendapat. Na saboh ucapan yang diucapkan oleh Husain bin Mansur Al-Hallaj bak thôn 309 Hijrah di Baghdad. Karena watèe nyan jibaca khutubah dalam "Ma kalbun wa ma khinzirun illa ilahuna." Tidak ada anjing, tidak ada babi kecuali Tuhan. Tidak paham dia tu, wih ada kerudung. Dia salah satu syekh atau imam dari Syiah Imamiyah. Lalu kalau memang salah dan wah paham dia tu salah, jadi keputusan kami harus tegas. Kami menolak paham wahdatul wujud di Aceh Barat Daya. Jadi, nyoe nyang lôn tuan usulkan. Supaya nyoe lheueh mubahasah, na kesimpulan untuk geuteken di Bandung. Insya Allah, lôn pun juga lôn teken. Atau dapat diambil. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu yang kami muliakan, lhèe boh pertanyaan, saran dan pemikiran sudah disampaikan. Untuk itu, kami serahkan kepada narasumber untuk menanggapi dalam lhèe boh hai yang sudah disampaikan oleh masing-masing penanya. Kamoe persilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyoe lanjutan pertanyaan, peue makna hakikat tauhid? Makna hakikat tauhid mengesakan Allah, baik pada af'al maupun sifat. Beutôi-beutôi lam até tanyoe hana syirik. Takuasai, tapatuhi. Ha, semua ini makhluk Allah. Tayakin Allah Ta'ala wujud. Meunyoe yakin Allah Ta'ala wujud, dan yakin ilmu Allah Ta'ala taklok keu geutanyoe kapan saja, di mana saja, nyan sinan ibu sufi, sinan lah sinan tasawuf. Takalon tauhid ka hakikat, ka menyatu deungon tuboh tanyoe keuesaan Allah tu. Mana ibu hana ragu di ateueh keuesaan Allah. Hana ragu di ateueh sifeut Allah. Sifeut ilmu nyang na bak Allah Ta'ala nyan hana ragu. Berarti baik pada sir dan alaniyah, tayakin sesungguhnya Allah Ta'ala jiteupeue. Jadi penerapan hakikat tauhid nyang keu sinan dibarengi oleh tasawuf. Inan diikot oleh tasawuf. Sebenarnya hakikat tasawuf nyan takhalli min awsafir razail dalam jiwa dan takhalli dengan segala sifat mahmudah yang ada dalam jiwa. Jadi, watèe tapeubuet sesuatu, yakin tanyoe kepada perbuatan itu Allah Ta'ala nyang kalon. Tanyoe deuh teukalon Allah, Allah juga deuh teukalon tanyoe. Peue tanyoe deuh teukalon Allah, kon that Allah deuh teukalon. Yakin sesungguhnya Allah Ta'ala geukalon di ateueh perbuatan nyang tanyoe peubuet. Sehingga satu zarah pun bergerak Allah Ta'ala teupeue. Hingga momen lam até, khatir, khatir tertulis nyang kecil. Nyan teupeue lé Allah Ta'ala. Sehingga sinoe geutanyong, "Afaman syarahallahu sadrahu lil Islam?" Peue hantom peunah lôn bri beunderang até gata keupada Islam até donya? Karena berarti itu tulisan. Nyan kan geuminta pertanggungjawaban bahwa nur itu pernah masuk ke dada kita manusia, pernah masuk nur. Maka geutanyong lé sahabat, "Peue tanda ya Rasulullah nur tamong bak manusia?" Peue geujaweueb lé Nabi, "At-tajafi an daril ghurur wal inabatu ila daril khulud." Meunyoe nur ka geupeutamong lé Allah dalam dada manusia, manusia itu meuleueh reunggang ia daripada dunia yang ada ini. Nah, reunggang. Mana reunggang tu hana tausaha, hana tajak ulang, kon. Nyoe tapeugah mana dunia panyang. Mangat beda di antara dunia dengan akhirat. Bèk neupiké até baru akhirat nyan dunia. Kon. Seubeut nyang geukheun donya, apa saja yang dikerjakan yang bukon liwajhillah dan bukon lil akhirah. Peue pun nyang tapeubuet kon untuk akhirat, peue nyang tapeubuet kon untuk akhirat dan kon liwajhillah, itu semuanya dunia. Seumayang dunia cit, puasa dunia cit, meuseudeukah asai nyan cit dunia cit. Dunia cit, meukaté dunia cit. Asai kon liwajhillah. Kon liwajhillah. Untuk peuleumah bagoe, untuk mita keubanggaan. Itu bukan akhirat. Dunia. Meunyoe untuk liwajhillah, tajak u blang, tajak u blang nyang tui, tacatok tanoh. Untuk jok rezeki aneuk, jok rezeki keuluwarga, untuk jok rezeki untuk leubeh na tagi zakeuet keu fakir miskin nyang butuh zakeuet lé Allah. Itu akhirat. Tajak sikula ni untuk peugah nanggroe. Ni untuk peubeutôi segala nizam lam nanggroe. Akhirat. Tapi tajak beuet ni untuk bangga, hubbul riadah, siadah, peunakeuet, hubbul jah, dan lain-lain. Itu dunia. Ha, jadi jelas. Jadi meunyoe ka itamong nur dalam dada tauhid nyang diilham lé Allah Taala. At-tajafi an daril ghurur. Wal inabatu ila daril khulud. Itulah hakikatnya tauhid. Ka. Peue na beda di antara tauhid munafék ngon tauhid hakikat? Oh, sangat leupah. Tauhid munafikin hana deungon tauhid ureuëng munafék sebenarnya, si kafé. Tapi dipeuleumah tauhid. Dijak sajan tanyoe seumayang, dijak ngon geutanyoe puasa, dijak ngon geutanyoe na bri seudeukah. Tetapi itu semuanya bukan karena Allah. Nyan keuh munafék. Meunyoe munafék di zaman Rasulullah, si kafé. Meunyoe munafék di zaman tanyoe jinoe, hana takheun kafé. Pakon geutanyoe nyoe hana geujok lom lé Allah Taala untuk menghukumkan ureuëng Islam kepada kafir. Jadi,